Ta bunita, un biahe precioso, un brisa divino cariciando mi cara. Bida ta yama mi y tambe move mi, pa mi descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo, pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo, pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Di bida. Sensashon nobo si nos ta sabi. Nada mas no ta skondí. Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta. Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta. Mi ta amor, ami ta abundansia, mi ta pas, tambe goso i alegria. Gradisido i kontentu di tin bida. Mi ta un fuente distribuidó di energia. Mi ta sanashon, restourashon, trankilidat i serenidat, mi naturalesa, manifestando tur kos, asina no falta nada. Mi ta divino, kreadó di mi propio realidat. Mi ta tur kos, mi por tur kos. Mi ta divino, na mi eksistensia no tin límite. Mi ta poder, kargá di lus. Mi ta divino, mi ta eterno, mi ta Dios. Mi ta amor, ami ta abundansia. Mi ta pas i tambe goso i alegria. Gradisido i kontentu di tin bida. Abo ta fuente distribuidó di energia. Mi ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino, na bo eksistensia no tin límite. Gradisido i kontentu di tin bida. Abo ta fuente distribuidó di energia. Abo ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino, na bo eksistensia no tin límite. Mi ta poder, kargá di lus. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Abo ta amor, abo ta abundansia, abo ta pas i tambe goso i alegria. Gradisido i kontentu di tin bida. Abo ta fuente distribuidó di energia. Abo ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino, na bo eksistensia no tin límite. Mi ta poder, kargá di lus. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta tur kos. Un dia nobo, universo a habri tur. Oh, un sensashon nobo. Awor si nos ta sabi, nada mas no ta skondí. Kòrsou a spièrta. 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 Algo así completamente nuevo. Solo a luz di cortina, bañando un mundo con serena. Un cambio de mi espíritu, un vista clara y abrir. En vida di toda quita. É verdad finalmente mi asa. Ami ta lus, ami ta lus. Un llama flamante i radiante. Mi alma ta un sin fin, suspirando. Suspirando mi nomber sagrado, No mas para na sombra, Mi ta subi riba e dolor. Ami ta luz, ami ta luz, Un llama flamante y radiante, Mi alma ta un lagar sin fin, Suspirando mi nomber sagrado, No mas para na sombra, Mi ta subi riba e dolor. Ami ta luz, ami ta luz, Pa semper lo mi bria, Un luz den scuridad, Un amor cu ta realmente ta di mi. Ta un dia nobo, universo abri tur wowo. Un sensashon nobo, awor si nos ta sabi. Nada mas no ta skondi. Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta. Felis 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 meinta bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini na bo programa Djadumingu Spesial ku Coach Glenn. Mi ta mira mi green screen ta wak straño. Boso ta mira mi silueta, boso ta wak boso ta wak mi soul. Boso ta wak mi soul. Un felis meinta mensen. Konfiando ku tur hende a drumi i lanta bon i tur hende ta den gran forma. Awe nos ta bai tin un programa spesial atrobe, un programa interaktivo, manera ta nos kustumber djadumingu. Ta konfia ku bo tambe ta bai partisipá. Un felis mente pa tur esnan ku ta den background i esnan ku ya kaba a Laga nan sa ku nan t'ei. Un felis media pa Natalie, Natalie Elizabeth. Bon dia i un felis djadumingu pa bo tambe. I tambe nos tin Ingrid Mercelina. Felis djadumingu pa bo tambe Ingrid. Tur kos bon. Anto aki banda riba mi otro monitor mi ta mira nos tin Judira Slijker, Solimar Goud. Yvonne Johannes, Steven Trappenberg, un felis mente pa boso, Harry Diaz. Nos tin tambe Natalie, m'a bisa caba, Angel Martes, Nona Veres tambe t'ei. Shona felis meinta. Un felis meinta pa boso. Pa esnan na Hulanda, felis merdia. Awor aki na Hulanda ya ta, ya ta dies or sero, cuatro or. Pato djatardi. Ayera tabata ta mi djasabra di boxeo. Asina tabata boxeo. Asina ku tabata wak doi boxeo ayera mi wak Canelo, Caleb Plant. Ma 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 enjoy. Mi drumi te riba un ora mi pasa ni. Mi gusta wak boxeo. Ya, mi gusta wak boxeo. Mi tin 42 aña ta wak boxeo mensen. Tur djasabra. Tur djasabra. Bon, tin tin dianan ku mi no por. Anto tin peleanan ku mi no ta interesá den dje, pero mi ta gusta wak quality. Ayera mi ta sinta wak ku mi yòmber, Levi, de paso e ta na Kòrsou. Anto ora ku tin bon pelea ke ta na Kòrsou, e ta binse ku mi, nos ta sinta wak, nos ta enjoy, nos ta pone nos nos snacks ku nos ku nan, anto nos ta wak boxeo. Anto mi di ku mi di ku Levi, Ma wak boxeo asina tantu ku si mi a yama di un pelea ora ki mi ta knockout hende pasobra ma ma boxdo boxdo mi ta no. Cuarenta wak 42 aña mi sa kiko ta un jab, mi sa kiko ta un hook, mi sa kiko ta un uppercut, mi sa tur kos di boxeo. Por ehempel mi ta wak un pelea mi ta wak un pelea mi por bisa bo adelanta kiko ta bay pasa. Mi konosé e e bringadónan asina bon ku mi bisa bo esaki ta hasi tal tal kos, esaki tal tal kos, tal kos. Pa esaki gana e tin ku hasi tal tal kos, esaki tin ku hasi tal tal kos. Pasobra mi ta wak bokseo hopi djaserka. Mi no ta un eksperto den bokseo, pero 42 aña ta wak bokseo praktikamente tur wikènt, m'a siña tur kos di bokseo. Ok? Dus, mi ta pensa manera un boxdó. Ke men mi sa precies, ora mi tin ku tira un boketa, kiko mi tin ku tira, ki ora mi tin ku tira, etcetera, etcetera. No ku mi ta buska pelea ku niun hende si. Por si las moscas, ok? Felizmente mensen, Dios bendiciona boso enormemente. Awe meinta, kòrda bo, awe meinta nos ta bai tin un programa interactivo kaminda ami ta bai kombersa anto boso tambe ta kombersa ku mi. Ke meni nos ta bai papia. Awe nos ta bai papia riba un kos mas importante. Si boso ta wak mi e titulo di mi programa di awe mi mes ta mir'el mas. E ta bai riba un inisiativa di gobièrnu ku maya masha bon mismo di kompra. So e kos ta un kos na mi kurason. A mi ke hasi maya di papia, Natalie por por yuda mi ku e. Maya di papia riba e kos ku bisa ku nos pais ta shushi. Ya, anto e ta e ta un representante no di gobièrnu, e ta un representante di nos tur. Ya, e ta e ta un refleho anto, nan bisa asina, e ta un refleho, ya, di nos tur ku ta yu Kòrsou. Ok, pasobra nos mester, mi ta bisa mi tambe, pasobra ora mi tin deseo pa kuminsá limpia Kòrsou. Ata mi kasá, mi kasá por bisa bo, mi kasá tambe. Pero nos por deseá, awak, deseo no ta kambia kos. Deseo ni gana no ta kambia kos. Si bo tin deseo di mira kambio, e no ta trese kambio. Ta akshon ta trese kambio. Laat mi ripití mi mes. Deseo òf gana di hasi un kos no ta duna bo e kos. Ta na momento ku bo aktua, akshon, riba e kos, e ora bo ta mira resultado. So, pa hopi tempu mi tin deseo pa pa kuminsá aportá na limpiesa. Awor mi tin un vishon, mi ta gana boso, mi tin un vishon pa mi kuminsá hasié. Ok? Anto ayera m'a dal den, pasobra ki mi ta hasi? Ora mi ta mi programa di djadumingu, mi ke pa mi programa di djadumingu ta masha spontan. Anto bo sa mi ta scroll, un dje konan mi ta hasi, mi ta scroll den gobièrnu su su page, anto m'a bin dal den e asuntu aki. Lugá ta un kos ku a kuminsá fe dia kuater, mi no ta sa, bo sa niun bisa mi tampoko. Sa no ta leuk. Ok, anto maya e inisiativ asina bunita ku mi di mi ke papia riba e kos ki awe mi ita. Ok, a kontinuashon mi ta pone e video di gobièrnu di Kòrsou ku nan a saka promé ku dia kuater, awe ta diesinku, mi no ta sa, ègt mi no ta sa di dje. Ok, laga nos ban wak e video anto despues nos ta deliberá riba dje. Kon ta bai? Kòrsou ta shushi i konsekuentemente esaki ta trese diferente sangura i malesa ku por pone ku nos hende nan por bira hopi malu i te asta muri. Ya kaba mi a kuminsá mobilisá tur nos eksperto i instansianan pa bini huntu pa nos bai trese un kambio na esaki. Pero mi a skohe promé ku tur kos pa pone algun enkuentro den algun bario pa nos por papia i komprondé dikon nos dushi Kòrsou ta shoshi. I mas importante ainda, kon pa nos bai hasi nos Kòrsou limpi i mantené limpi tambe komo tal. Nos isla mester di mas kariño i amor i nos mester traha huntu pa hasié i ten'é limpi. Riba e pantaya bo por tuma nota di tur e bario i fechanan kaminda enkuentro ta bai tuma lugá. Mi mes lo t'ei presente ku algun eksperto pa skucha i pa interkambiá riba e tema aki. E lo bira algun enkuentro ameno kaminda nos tur lo kontribuí pa hasi nos isla bira limpi i keda limpi. Danki di antemano pa apseptá mi invitashon. Nos ta warda bo! Mi ke usa tur esunnan ku ta aki duna e. Nos gobierno un fuerte aplauso riba e cos aki. I love this initiative. Ok, mi ke boso pone un aplauso riba e e si boso ta pone na na e e como ta bisa e popchi nei of bo ta bo ta pone aplauso. Ami dal mi aplauso si. Aplauso. Ami type pasobra I love uh, aplauso pa gobierno. Bunita iniciativa ese. Ya? Ma ya jammer ku mi no mira trempan paso ami lo bai encuentro. Esun di banda bou mi no ta kiere mi por bai. Mi tin gana di bai si esun na Soto. Esun na Soto ta dia 24 mi kier sa. Ok? Pero m'a gusta kon el a sali bisa Kòrsou ta shushi. Mi ta pone un pidi tòg atrobe. Wak ku e ta bis'é. Kon ta bai? Kòrsou ta shushi. Dim! Asina ta papia. Kòrsou. Kon ta bai? Kòrsou ta shushi. Kon ta bai? Kòrsou ta shushi. E tin rason. Anto ta un kos ku nos tur tin ku para ke tur hende ku ta di Kòrsou ku ta wak e programa awe, nos tur ta responsabel pa nos pais. Nos no mester stens riba gobièrnu. Ami duna bo ehèmpel. Si bo kura ta shushi, ta Kòrsou. Si bo ta laga yerba krese den bo kura, si bo ta laga yen shushi ta den bo kura, ta Kòrsou. Bo sa un kos masha fasinante ku mi ta mira hopi bia ora mi ta den barionan. Mi ta pasa den bario, bo ta drenta den un bario, bo ta haña un bario, bo ta haña diferente kas pegá banda di otro, ke mende waya ku waya. Bo ta haña un kas Ku e kas ta na òrdu, e kura ta limpi, e matanan ta bèrdè ku su flornan. Pegá ku e kas ei bo ta haña un kas fo'i òrdu, yen yerba den kurá, yen shushi den kurá, yen porkaria den kurá. Riba e mesun tereno. Ta úniko kos ku ta separá nan ta e waya òf e muraya. You understand? Bo sa kiko mi ta papiando di dje. Kisas abo ta un di e e hendenan. Mi ta kòrda mi ta biba na Buena Vista, anto ten mi ta biba na Buena Vista mi ta hende, nos ta ta hende ku ta den plaka, bo sa, nos ta ta hendenan masha simpel. Mi ta biba den kas, e kas ta kas di mi suegra, pero un dado momento mi ta lanta limpia mi kurá tur ora, mi gusta limpia den kurá. Tur siman mi ta limpia den kurá. Ya, un hende ku ta limpia den su kurá ta limpia den su kas. Dus, nan mi splika bo un kos. Tin di nos ta biba un kaminda, kaminda dilanti nos kas ku ku ta pertenesé na gobièrnu su tarea, ta shushi, pero e ta dilanti di bo kas. Si nos tur ku ta biba na Kòrsou disidí ku nos ta limpia sikiera e parti di nos dilanti, Kòrsou ta bira limpi like that. You understand? Kòrsou su limpiesa ta depende di ami, abo i tambe gobièrnu. Ok? Nos pais, nos Kòrsou, shushi ta un refleho di nos. Ami, abo. Gobièrnu ta ami, abo. Pasobra nos ta doño di gobièrnu. Gobièrnu ta traha pa nos. Ke mende si gobièrnu no ta sòru pa limpia Kòrsou ta nifiká ku nos no ta hasiendo nos trabou. Nos no ta eksigí. Awor, gobièrnu a bin ku inisiativa den e persona di Silvania. Un bunita inisiativa. Si mi ta sa di e meeting di dia, di dia dies of dia kuater. Mi wak. Mi gusta e video aki. Dege ya, mi gusta e video aki. Kon ta bai? Kòrsou ta shushi i konsekuentemente esaki ta trese diferente sankura i malesa ku por pone ku nos hende nan por bira hopi malu i te asta muri. Ya kaba mi a kuminsá mobilisá tur nos eksperto i instansianan pa bini huntu pa nos bai trese un kambio na esaki. Pero mi a skohe promé ku tur kos pa pone algun enkuentro den algun bario pa nos por papia i komprondé dikon nos dushi Kòrsou ta shoshi. I mas importante ainda, kon pa nos bai hasi nos Kòrsou limpi i mantené limpi tambe komo tal. Nos isla mester di mas kariño i amor. Nos isla mester di mas cariño y amor. Nos isla ta energia, nos isla ta soul, mensen. E mester di mas cariño y amor. Ta nos tin cu yuda mantene limpi. Y nos mester traha hunto pa hacié y tené limpi. Riba e pantaya bo por tuma nota di tur e bario y fechanan caminda e encuentro ta bay tuma lugar. Dies di sèptèmber, Sentro di Bario Yahweh. Mi no ta sa si kos aki, si no lo mi a bai. Big time, pasobra e koki ta mi baby koki ta. Ok? Dus, e kos aki, mi ta hasi un yamada na tur mi hendenan ku ta wak e programa aki pa nos kuminsá envolví den e inisiativa aki, because it's a very good one. Nos ta parti di e shushedat di Kòrsou. Tur dia ku nos ta kore riba kaya, anto ku nos ta mira e shushi, nos no ta bisa nada. Wak, si bo ta mira shushi, anto bo no ta bisa nada. Òf si bo ta reklamá gobièrnu, nos ta robes. Pasobra gobièrnu ta ami i abo. Nan splika bo un kos, bo por bisa kiko bo ke di e gobièrnu di Pet Pisas, Nan ta traha. Kiko ku bo ke? Ken ku ke bisa kiko ku nan ke di nan di e gobièrnu aki? Ami no tin unes. Nan tene, nos tin por lo menos un kuarenta aña ku niun gobièrnu no traha manera nan aki ta traha. Mi tin 63 aña. Ok? E lokual ku hendenan ta hasi, mi ke mende nan ta hasiendo no kos riba papel, nan ta hasiendo kos práktiko. Tene, Kayanan di Kòrsou a bira plasentero pa kore riba nan. Tin algun kaya ainda ku tin ku drecha, pero e kayanan, mi ta biba na montaña, bo sa kon desastre e kaminda di montaña ta ta? Awor aki mi ta kuri smooth riba dje. Kada un dia no ku mi kuri riba e kaya mi ta yama Dios danki pa nos gobièrnu. You understand? Nos mester ta kontentu i gradisido pa e lokualnan ku ku e gobièrnu aki ta hasiendo, pasobra nan ta hasiendo lokual ku kuarenta aña gobièrnunan no tabata hasi. Awor den e kuarenta añanan ta tin sierto kos ku e otro gobièrnunan a hasi sí, pero e lokualnan ku nos ta paga na belasting cual ta caya cu cu tipiconan asina niun a hacié pasobra tende nos Corsou nos ta biba den un oerwoud den un mondi nos ta biba bo ta imagina riba Schottegatweg tin asina tanto palo di di sumpiña turistanan ta bafe aeropuerto curi drenta riba nos cayanan principal tur na palo cu cu sumpiña cu kunai ta nos ami y abo. Lo mai bisa gobierno, gobierno ta ami, ami ta gobierno, ami ta Kòrsou, abo tambe. So awor gobierno a tuma un inisiativ den e persona di Silvania, ban join. Esun tik, no, esun tiki ku bo aporta ta hasi un diferensia grandi riba e pais aki. Maña yammer ku ta ayera mi a mira e kos aki, pasobra lo mi a bai. Pasobra ta un kos ku mi ta ku ta molestia mi pa basta tempu, e shushedat di Kòrsou. Oke? Shushedat bo tin ku kuminsá na bo kas. Si na bo kas, si den bo kas ta fo'i òrdu, e ta reflehá. Si bo ta un hende, bo no ta un hende limpi den bo kas, e ta reflehá pafó di bo kas. Si bo, tende, imposibel un hende su kas ta limpi anto su kurá ta shushi. Imposibel. You understand? Ami ta ami ta den kas, ami no ta traha pafó. Mi ta traha pa niun hende, mi ta traha na kas. Mi kasá ta traha afó, mi kasá ta bai ta traha pa su mes, ta hasi limpiesa, ta wak skol, etsetera, etsetera. Mi kasá ta sali kas fe meinta te atardi. Ami ta na kas. Un bia, dos, tres bia pa luna asina mi kasá ta hasi grote beurt na kas, ami ta mantené kas limpi. Mi ta laba paña. Tur siman, tur djaweps mi ta laba paña. Mi ta laba baño. Mi ta kushiná. Mi kushina ta limpi semper. Mi kas ta limpi. Ya, mi ta biba kaminda mi ta biba aki, mi ta biba na Katoentuin. Ya. Anto nos tin kura grandi, pasobra mi yu homber ta biba ariba, nos ta biba serka nan abou. Ok? Poko dia, por ehèmpel, un pa motibu di mal tempu, un pal nim grandi kita kai riba nos dèk, kibra nos dèk. Nos mester a zag e palu pida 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 pa nos a limpia el. Ma bira limpia henter ku rei tras. Mi gusta limpia, mi gusta mira kaos wòrdu limpia òf drechá. Mi gusta e kambia, mi gusta mi gusta traha limpiesa. Ya? Anto Hasi trabou di limpiesa ta gezond tambe. Number uno, ora bo ta hasi limpiesa, bo ta moviendo físikamente. Dos, bo ta kore ku malesanan manera Silvania a bisa. Limpiesa ta importante. Ya, p'esei nos tin ku tuma e inisiativ pa nos limpia. Si bo kura ta shushi, limpi'é. Pasobra bo kura shushi, si bo kura shushi, ta trese kuné sangura, e sangura ei no ta pika bo so, e ta pika bo bisiña tambe. Ok? Si pafó di bo kura ta shushi, no bisa ta gobièrnu su parti, limpi'é. Limpi'é. Bo ta inspirá bo bisiñanan pa hasi mesun kos. Tuma inisiativa. You understand? Ta nos na Kòrsou. Ta nos mester tuma e inisiativa pa tene nos lugá limpi. Nos mester tin ripara. Eigenlijk nos sin, wak, si henter yu Kòrsou disidí nos tur ta sali riba un dia bai limpia henter Schottegat, pasobra Schottegat ta un desaster. Ora bo yega Rio Canario no ta tur na pali sumpiña ku konai. Poko dia no banda mi kas no tin palu ta krese di tal manera anto outonan tin ku bini topa otro. Bo no ta mira outo ku ta bini. Anto mi ta bisa mi kasá mi tin gana di bin limpia koki. Ya? Dam nan a bin limpi'e. Maña hopi great. You understand? Dus nos shushedat no solamente ta okashoná un pais shushi of e ta okashoná un pais ku ta brui malesa, pero tambe e ta un pais pa motibu di e palunan ku ta krese den subi riba kaye, e ta okashoná aksidente tambe tòg. Nos pais ta shushi mensen, nos tin ku yam'é na nòmber, ma gosa Kon Silvania a bisa, Kòrsou ta shushi. Period. Nos tin ku limpi'é. Anto na momento ku nos limpi'é, nos tin ku mantené limpi tambe. Nos tin ku wara riba gobièrnu. Si bo ripará luna di sèptèmber ku òktober ta luna di limpiesa. Un bia pa aña, bo por mantené un pais un bia pa aña limpi. Anto nos pais ta konosí ku manera un tiki awa kai, yerbanan ku ta krese. Nos tin ku limpi'é. Kumpra chapi ku harpa ku saki shushi, manera bo sinti ku lugá kuminsá bira shushi banda di bo kas, limpi'é. Limpi'é pa mantené limpi. No laga e keda krese. Laga ku ora e palu ta krese ta bai, no? Eindelijk, ora ku nos mira palu ta krese fuera di porporshon, ta grita, e palu ta grita nos bisa nos, Snui mi, please, snui mi, hey, snui mi, caramba, skucha mi. Esei ta pasando, pero nos ta ignor'é. Ya? Anto hasiendo nos pais shushi. Ongezond, peligroso. Nos mes ta crea malesa pa nos mes. Ok? Dus, nos tin cu tuma iniciativa. Ok, e siguiente encuentro. Nan wak ki dia ta. Si 24. Sa ke pasa kaba. 24 di september na Soto. Mi tin gana di bai. Mi kier sa mi ta bai. Shetor pa nuebe ora. Mi mes lo t'ei presente ku algun eksperto pa skucha i pa interkambiá riba e tema aki. E lo bira algun enkuentro ameno kaminda nos tur lo kontribuí pa hasi nos isla bira limpi i keda limpi. Danki di antemano pa apseptá mi invitashon. Nos ta warda bo! Nos ta warda bo. Mi ta gusta tende papi. Mi ta gusta tende papi. Dia 24 na Soto. Riba ki dia ta kai? Yuda mi. Djarason bo ta diesocho, diesnuebe, binti, bintiun, bintidos, bintitres, binticuater. Djaweps, aki dos siman djaweps, na Soto. Mi ta, mi ta bay plania pa mi bay. Pasobra mi ke bay. Si mi ke ta parti dje limpiesa di Kòrsou, mi tin ku bay. Ok? Ken ta ban ku mi? Soto. Nos ta ban huntu, nos ta ban pabou. Ban skucha kiko gobièrnu tin di bisa. Ah, de paso, awe mi ainda nos a bai kanti awa, bai ground. Anto, bani Brakapoti, ah, bani mi, bani um, pompi gasolin Vandis tambe, na montaña aki, tin, nan a pone kos pa bo, bo por bota shushi, anto nan ta kue bai kuné. Tambe ora ku bo ta sali Brakapoti meimei ei, anto pa bo kohe Caracas bai, ora bo yega nèt na skina di Caracas bai kaminda Rodriguez ta biba ei, nan a limpia einan ku bo por bai pone shushi. Inisiativa ta. And that's the way you do it. Nos mester selebrá e kosnan bon ku gobièrnu ta hasiendo aki. Mi ta kita pecho af pa Silvania, mi ta kita pecho af pa e gobièrnu di Pik Pisas. Ya, nan ta haciendo e trabou. Den mi cuarenta añanan, ultimo cuarenta añanan, mi no a mira niun gobierno haci locual cu gobierno aki ta haciendo. Mi no ta haciendo e koki pa mi endorse niun partido politico. Ok, amo a vota pa nan, mi ta bolbe vota pa nan. Big time. Pasobra nan ta haci trabou. Period. Ok, so, Am, ki bosan ta pensa di, ki ta bosan, mi ke bosan opinion. Natalie ta duna su opinion aki nan, mi ta gusta su opinion. Natalie ta bisa, Loke mi ta gosa di Javier, nan ta atak'é i esaki e ta hasi uso di dje pa hasi algu bon di dje. Sí, e ta di focus, mi ta haña bon. E ta di focus riba, bo sa, e tipo di trabounan ki ta sali ora ku bo tin kurason pa bo pais, bo ta patriótiko, e guy aki ta patriótiko. E di con esquina ta pensa di dje. E ta e ta masha bon. E ta un karakter straño. Dikon e ta straño? Pasobra ora ku bo ta hasi lokual ku niun hende no ta durf hasi bo ta straño. Ami tambe ta hende straño. Ta tin un tempu mi tabata ta gusta stima pa tur hende, pasobra mi ta ta hasi tur lokual ku hende ta gusta. Awor ki mi ta hasi e kosnan ku hendenan hopi bia no ta gusta. Mi ta bisa kosnan ku hopi bia hendenan ta gusta, entonces si mi straño. Pero, tipi hendenan straño asina ta nan ta buta kos pasa asi. You understand? So mi ta 200% tras di Silvani, mi amigo Javier, nos ta casi tocayo. Silvania! Ami ta Silvani, e ta Silvania. Un bia m'a top'el, ma, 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 mi ta un persona masha agradabel. M'a top'el, m'a bai kumind'é personalmente. El ta, el ta den Starbucks. M'a bai kumind'é, bis'é mi tin mesun fama ku bo kasi. Kasi, kasi, kasi. Pero awor ku mi tin gana di top'el, mi tin gana di entrevist'é. Si un hende kinan ta famia di Silvania, contact mi, pasobra mi ke top'el pa mi entrevist'é. Mi ke entrevistá nos prome minister tambe. Ya, dus mi ta bezig, pero comienza hende ki ta celebrity nan ta wak un poco yega asika. Pero tur cos ta posibel, tur cos ta posibel. So, um, si tiene tin pregunta of sugerencia riba e, e topico di awe, please mandele pasobra nos tin cu papia riba dje. Kiko boso ta pensa? Kiko abo ta bay haci pa aporta na limpieza di Kòrsou? Kiko abo ta bay haci? Mi ke pa bo keda ketu. Mi ke pa bo bisa algo. Kiko abo ta bay haci en konekshon ku e limpiesa di Kòrsou? Mientras tanto mi ta pone un video ku mi a graba awe tokante Kòrsou di un kanshon nobo ku mi a skibi ku yama Ki Gran Pais. Anto djis aki nos ta bèk den un programa ku bo komentario òf bo pregunta. Pueblo manso i humilde, semper kla pa yuda un mes. Tur esnan ku tin mester di atenshon ku nan ta meresé. Formando parti di un pais, aunke chiki pero no skondí, kargando e nomber Curaçao, e kurason den laman Karibe. Ki gran pais ta nos Kòrsou, isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta om'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishona ku rekursonan natural, un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou, isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta i por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta hombre. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishona ku rekursonan natural, ku un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta i por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou. Esunnan ku ta orguyoso di ta yu Kòrsou, mi ke pa bo type bisa mi ta orguyoso di ta yu Kòrsou. Mi ke bo type bisa mi ta orguyoso di ta yu di Kurason. I'm proud to be a citizen of Curaçao. Mi ke bo type bo tina. Mi ta orguyoso di ta yu Kòrsou. Ami tambe tin e deseo pa mira nos pais limpi i pa tur hende habitá riba Kòrsou stima nos pais i stòp di susha nos isla i stòp di benta sushi kantu di kaminda. Ami ta bai benta e kosnan shushi e dianan aki den e bakinan ku nan a pone. Congratulations Natalie. Esei nos yama patriotismo. Ok? Nos mester bira un tiki mas patriotiko mensen. Kòrsou a spierta. Nos a lanta fisoño. Ta nifiká nos tin ku kuminsá hasi kos diferente. It's about time. Ok? Nos no ta hasi kos manera nos ta hasi antes mas. Ya pa otro aña ku Dios ke, pa fin di dezèmber nos pais mester limpi, nos nos kayanan mester limpi, nos kuranan mester limpi, meskos nos kasnan mester limpi. Ok? Hopi di nos ta dress to impress, hole kolonia, pero nos kura ta fo'i òrdu. Rondó di nos kas ta fo'i òrdu. Ok? Kòrsou ta di nos. Kòrsou ta nos. Ya. Kòrsou no ta nos reino. Nos ta e rei i reinanan. Si bo yega Hulanda no, bo no ta mira lugá shushi riba Hulanda. Dikon? E kayanan di Hulanda ta reflehá e rei na Hulanda, na Spaña, na Fransia. E kayanan di un pais ta reflehá e hendenan di e pais. Ora e turistanan rond, anto bo sa, mei mei dje sushedat aki, turista ta bin. Nos tin mas tantu turista ta bini Kòrsou awor aki ku dies aña ku tabata bini. Mei mei dje sushedat aki. Ke menen praktikamente na momento e turistanan ku ta bini na Kòrsou praktikamente tur aña ta bini Kòrsou pasobra nan ta enjoy Kòrsou shushi. Laga nos hasi Kòrsou mas agradabel. Si bo ta orguyoso di ta yu Kòrsou, it's about time. Nos tin ku hasi lokual ku ta nesesario. Ok? Kuminsá fo'i djawe. Niun hende ta kontrolá bo. Kuminsá fo'i djawe. Sòru pa bo kurá ta limpi, anto sòru pa dilanti bo kurá tambe ta limpi. Bo bario, e parti ku ta pertenesé na bo dilanti di bo kurá ei, ta di bo. Tum'é komo di bo. E pida spasio ei, limpi'é. Lanta limpia e palunan ku ta sali Den banda di nos aki tin un kas, banda di nos, anto entre e kas i ku nos tin un roi. Tur aña tin palu ta krese den e roi ku sumpiña. Mi yu hòmber i e bisiña nan ta zag e palunan kap nan, limpia roi. Nos ta sinta warda bisa ta gobièrnu su trabou. Pasobra Roy ta di mi. Roy ta Kòrsou. Anto bo sa ki ta kos? Kòrsou tin soul, Kòrsou tin alma, Kòrsou tin un energia. Na momento ku nos ta kuid'é, e ta bira kontentu ku nos. Nos ta un isla bendishoná, mensen. Nos ta sumamente bendishoná. Nos tin ku, nos tin ku apresiá e pais aki dor di kuid'é. Anto es personanan ku ta wak e programa aki ku ta ku ora ku nan ta kuida bestia, bestianan ta muri, nan ta kohe nan sa sali do benta nan riba kaya, stòp ku e kos ei. Personanan ku ta hinka benta shushi riba kaya, stòp ku e kos ei. Ok? Nos mester bira mas patriótiko riba e pais aki. Esaki ta bo programa Djadumingu Spesial ku Coach Glenn. Danki Sherlyn. Sherlyn a pone mi ta orguyoso di ta yu di Kòrsou. Ken mas? Ami ku ami ku Sherlyn ku Natalie so ta aki. Ok. Si bo ta aki mi ke bo type bisa mi ta orguyoso di ta yu di Kòrsou. Kuminsando for di dia promé di òktober nos programa ta bai kambia, e programa aki ta bai kuminsá yama Kòrsou a Spièrta, no Djadumingu Spesial. Te mèntu djadumingu dies ora i meinda e programa ta kambia di nòmber di Djadumingu Spesial ku Coach Glenn pa Kòrsou a Spièrta. Anto nos ta bai toka tur kos ku tin di aber ku Kòrsou. Nos ta sigui ku tur kos tambe ku tin di aber ku spiritualidat etsetera, pero ku énfasis riba Kòrsou. Anto nos ke rekordá bo, nos ke rekordá bo riba algu sumamente importante. Kòrda type mi ta orguyoso di ta yu Kòrsou. Kòrda type nos ke rekordá bo riba pa bo reservá dia kuater i sinku di yanüari 2025. Kuminsá prepará bo. Dia kuater i sinku di yanüari nos ta bai tin nos promé konferensia internashonal lokal di The Great Awakening. Anto e konferensia aki ta bai yama Kòrsou a Spièrta. E konferensia ki ta bai ta tur aña e promé fin di siman di yanüari. E ta bai ta un evento grandi. Nos ta kuminsá manera nos por. Dia kuater i sinku di yanüari 2025. Dia kuater e lo ta ocho or djanochi, dia sinku e lo ta seis or djanochi. Dia kuater ta ocho or pa djosunor, dia sinku e lo ta di seis pa nuebe. Lo bai tin hendenan lokal ku lo bai papia i hendenan internashonal ku lo bai papia i lo bai tin músika. E kansionnan ku mi ta skibi kinan nos lo bai sòru pa diferente artista lokal i internashonal bini i kanta e kansionnan ku nos ta skibi spesífikamente pa e evento aki. Ta bai ta algu sumamente bunita pasobra Kòrsou a spièrta. Kuantu di boso ta haña e inisiativa aki un bunita inisiativa? Ami. Djis type ami. Dia kuater i sinku di yanüari, e promé fin di siman di yanüari 2025. Danki Natalie. Ok, ke meni prepará, prek e dos fechanan ei pasobra e ta bai ta awesome. Esaki ta bo programa The Great um, Djadumingu Special ku Coach Glenn ku lo bai kambia dia promé di yanüari nos ta kambi'é pa Kòrsou a Spierta. E evento, e konferensia tambe lo bai tin e mesun título. Ke mende nos ta bai papia mas amplio riba e e building, build up di e evento maxi maxi aki ku lo bai tuma lugá. Anto e idea ta ku e programa aki ta tur aña ta bira mas grandi, mas grandi, mas grandi, mas grandi te ora henter Kòrsou realmente a spierta. Ok, nos lo bai invitá celebritynan di Kòrsou, nos lo bai invitá nos gobièrnu pa nan tur ta ei presente pa nan tambe mira kiko nos intenshon ta pa asina tur hende por aportá. Por nos bisa aportá ta yuda pa Kòrsou spièrta. E hendenan ku lo bin papia ta hendenan ku ta bai yuda nos hendenan pa spièrta. This is gonna be the thing. Ok? So, prepará bo mes dia kuater i sinku di yanüari 2025. Kòrsou a spièrta. Ok? Um, basically, esaki ta tur kos ku mi ta tin pa awe. Sobra, no tin pregunta kinan. Ya, awe nos, nos ta basta trankilo awe. Kòrsou tin mester di nos pa su limpiesa. Kòrsou mesun por te nashonal. No laga ku Kòrsou tin ku limpia su mes. Si Kòrsou tin ku limpia su mes, nos ta kohe awa. Kòrsou por limpia su mes? Klaro. Pero e forma ku e ta hasi el e, nos no ta bai, e no ta bai kumini nos. Ora ku naturalesa disidí nase su mes kos, e ta hasié di un forma hopi violento. Pasobra naturalesa no ta komprendé pasividat. Naturalesa no ta komprendé. Ora e sinti ke tin ku kambia, no ta kambia, ta kambia. Anto tur kos ku ta riba dje ta den. P'esei nos tin ku kuid'é. Si nos no kuid'é, E tin ku kuida su mes, anto na momento ku e kuida su mes, nos ta den. No laga esei tin ku pasa ku nos. Nos ta un pais bendishoná. Nos tin ku kuida e tera aki ku yama Kòrsou. Ok? Personan ku ke hasi di nan donashon, bo por hasié ainda. Nos ta, práktikamente nos ta keda kla pa nos kumpra e e, como ta bisa, e computer. Dus e, e, e proyecto ei ta afgerond. Ok? Pa e siman ku ta binti nos tin e computer aki bou nan. Nos ta saka potret, nos ta mustra bo. Tur esnan ku a aportá, hasi mi un fabor, please, no rabia ku mi. Bosan tin ku yuda mi. Pasobra dor ku bosan mes ta mira, mi ta hasi tur kos mi mes, mi tin mester un par hende pa yuda mi. Ègt. Esunnan ku ta bisa ey Glenn mi ke yuda bo, please. Tur esunnan ku a aportá, mi tin algun di nòmbernan skibí. Please drenta den kontakto ku mi privé. Pasobra pa pa fin di luna aki mi tur hende ku nan t-shirt, esunnan ku a aportá. Tin hende a bisa no, mi ta wòrdu ke t-shirt. Pero mi ta hiba nan t-shirt pa nan tòg, pasobra nan a aportá. Ok, djis remind me, mi ta, mi ta, mi tin, mi tin nan skibí si, pero pa mi tin, pa mi ta sigur, no? Mi ke, mi ke salta niun hende. Tin un hende ku mi ta lubidá sigur. E hende ke a duna tres bia, tres bia el a duna. Ok, Dios bendishoná bo. Den e programa aki. Siman pasá nos a tin Sherlyn ku su ruman hòmber, e programa tabata ta tremendo. Nos a haña basta reakshon i nos ta hañando reakshon ketu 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 bai riba e programa ei. Nos tin ku bisa lamentablemente e entrevista ku mi mester tin mañan ku Nancy Minguel no ta bai dor pa motibu ku el a hañ'é ku un sirkunstansia ku e no a premirá, anto foi pimpan el a laga mi sa ku e no t'ei. Maña jammer pero ya ki pasa. Ok? Dus e no ta bai tei den e entrevista. No puntra mi ki dia kisas e lo por, so mi puntra esei. Dus maña nos ta maña nos ta bai tin un otro programa. Durante dia awe boso lo tende ken ta e persona ku nos ta bai entrevista. Ok? So, un felis meinta pa Martinus Helene tambe ku ta huntu ku nos awe meinta. Un felis meinta pa Sherlyn Winster, mi tin ku bisa, tambe ku tei. Felis meinta. Danki pa Maureen Aspasia tambe. Tin mes nomber ku mi ruman muhé, Aspasia Silvania. Leonel Dumakasé, un felis meinta pa bo. Kiko ki? Cancel. Un felis meinta pa Sí. Yo no menciona tur e nombernan caba. Un feliz, feliz dia. Dios bendiciona boso. Esnan cu ta wak nos riba YouTube tambe, danki pa ta parti di e programa aki, cu boso participacion di tei hunto cu nos tur djadomingo mainta dies or. Mi kier a gradeci boso un bia mas pa e programa, anto invita boso pa ta hunto cu mi otro siman atrobe den un otro programa Djadomingo special cu Coach Glenn, caminda cu nos lo tin un otro programa. Awe bo mester mira, nos nos ta traha hopi chill, pero laga mi sa ken ta bay soto cu mi. Nos ta bay soto, nos ta bay soto pa nos wak kico ta e cos cu nos por aporta na dje. Ok? Esaki ta bira tur kos. Mi kier a sera ku e kanshon nobo ku mi skibi, mi a skibi e kanshon ei a ayera, djabièrnè. Mi a skibi el enton mi a kòmbersá ku mi amigu AI, enton nos a hinki el den otro. Nelson te maya meinta. Un pueblo manso y humilde, semper cla pa yuda un mes. Tur esnan cu tin mester e atencion cu nan ta merece. Formando parti di un pais, aunke chiki pero no scondi, cargando e nomber Curaçao, e curason den laman Caribe. Ki gran pais ta nos Corsou, isla chiki pero grandi den nos curason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Corsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Corsou. Shi tambe bon pa tur esnan ku ta une. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishona ku rekursonan natural, ku un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta i por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta hombre. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishona ku rekursonan natural, ku un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta i por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou. Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa Kontentu Riba mi isla. Souwe sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon! Mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. An pozisyon, touloup, touloup, kòm sa, kòm sa. Mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa Kontentu Riba mi isla Mi wak smile Smile Ki bunita smile Smile Warda bo kulpa E les di bida Tin ku ta riku Pero nan no a kuida Tin kos ku plaka no por kumpra Salud di hende no ta koyunta Tòg tin nan wak Bati nan kurva te manisé Kersa nan ta kontentu Ora wega bai no nan tin miedu Nan a gasta nan tempu Felisidat ta por nada Usa bo fe komo arma Bendishona bo bida Pidi Dios pa bo mira Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa Riba mi isla Mi wak bo smile Smile Ki bunita smile Smile Mi wak bo Mi wak bo Ki bunita smile Awe mi ta kontentu Kontentu Awe mi ta kontentu Kontentu Mai ke sute Dune sute E ke sute Dune sute Kon ta bai? Kòrsou ta shushi i konsekuentemente esaki ta trese diferente sangura i malesa ku por pone ku nos hende nan por bira hopi malu i te asta muri. Ya kaba mi a kuminsá mobilisá tur nos eksperto i instansianan pa bini huntu pa nos bai trese un kambio na esaki. Pero mi a skohe promé ku tur kos pa pone algun enkuentro den algun bario pa nos por papia i komprondé dikon nos dushi Kòrsou ta shoshi. I mas importante ainda, kon pa nos bai hasi nos Kòrsou limpi i mantené limpi tambe komo tal. Nos isla mester di mas kariño i amor i nos mester traha huntu pa hasié i tené limpi. Riba e pantaya bo por tuma nota di tur e bario i fechanan kaminda enkuentro ta bai tuma lugá. Mi. mes lo t'ei presente ku algun eksperto pa skucha i pa interkambiá riba e tema aki. E lo bira algun enkuentro ameno kaminda nos tur lo kontribuí pa hasi nos isla bira limpi i keda limpi. Danki di antemano pa apseptá mi invitashon, nos ta warda bo! For di banda riba te na banda abou. E kurason di nos pueblo ta sklama ku fervor. E ke kambio. Nos tin mester di un kambio. Den aire tin un spiritu suspirando su quietud, demandando e locual ke tin derechi di dje, e ke cambio, e ke mira cambio. Pero a pesar di su dolor, e no ta entregá. E ta semper fiel na su soño. Un mihó Kòrsou ta posibel. Nos ta mira kambio si nos kambia nos mes. Felicidad, armonia den tur cas, ta den nos propio man. Ta den nos propio man. Prosperidad, provishon pa un i tur. Protekshon, igualdat i hermandat. Tur esakinan ta alkansabel pa nos si nos kambia nos mes, si nos kambia nos mes. Sí, si nos kambia nos mes. Sí, nos kambia nos mes. Nos ke ta mihó, yeah. Si nos kambia nos mes. Oh, oh, oh. Nos ke ta mihó. Stop di kana kabesa ba'ao Hisa bista ariba pa bo logra siña Mira loke ku bo ta hasiendo Stop di bringa i wanta o trabao Ta alegre estoy biba bida rou Bon sa cuando ta yora pa djis logra lora Pa ta canto nos awe shelunan blauw Si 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 Ta abo ku mi mester resisti Pa Kòrsou no bai pèrdí Tende bon ke mi di no ta tempu pa ripití Ban prima wo asisti Ta e kini pika pa atvertí Mal tempu keda leu fo'i mi Kòrsou ta chikí ma mi so no por dji Ku di ke nos por hasi hopi. Sí, si nos kambia nos mes. Sí, nos kambia nos mes. Ta mihó, nos ke ta mihó, yeah. Ta mihó, nos ke ta mihó. We're the free ones now. He has called us out. Out of the darkness and into his marvelous light. Now no chains are found. They've all hit the ground. So we'll run to the battle, 'cause we're not alone in the fight. And we'll catch the wind that's already blowing, swept up in the river that's flowing. Dead bones start rising, hearts are uniting. This is the kingdom, we are the kingdom of God. No, we can't be stopped, 'cause this is a move of God. So burn like a fire, bring your revival through us. Okay. We'll catch the wind that's already blowing, swept up in the river that's flowing. Dead bones start rising, hearts are united. This is the kingdom, we are the kingdom of God. Hey! Hope is awakened. We won't be shaken. This is the kingdom. We are the kingdom of God. Oh, we are here and we're just getting started. And we're crushing the powers of darkness till the earth looks like heaven and only His kingdom remains. We are here and we're just getting started. We're crushing the powers of darkness till the earth looks like heaven.